wä kä Kuoth Nhial kɛ ɣöö nɛnɛ cɛ innocent Nuääri kiɛ gaat Nuääri tin kɔn te Uror County. Cɛ kɛ gaŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ riey ji̱ cɛy-tan tin kɔn in ci bäm bok pan kä Uror County kɛ thaa 7 kɛ thiaŋ. Nɔmɔ a lär rɛy dhuaar kä Uror County. Banɛ ben kä Nyirol County tɛkɛ lär mi dɔ̱ŋ canɛ liŋ thi̱n. Lär ɛmɛ ca jɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ tɛkɛ dee ni ti ku da̱ŋ rɛw ti ci jiɛɛn ti ca luny ɛmɔ bo̱o̱th dhɔl pan nɛ jɛ kɛ kɔr ni da̱ŋ rɛw ti ci wä. Cikɛ wä la wä mat kɛ rɔ̱diɛn Bol Makuei. Kä Padiŋ, gua̱a̱rdiɛn ca rɔ̱diɛn duɔl thi̱n kɛn malicia tin thɔn a liɛŋ ni Nuäärä tin kɔn te kɛɛl kɛ gaar kumɛ Kiɛɛr. Ɛn ba clarify kä yɛ ba lat yɛ kɛ thok Nuäärä mɛ gɔaa kiɛ kɛ knowledge kɛ mi nan dɔ̱ŋ caŋ a i̱ thi̱n. Dee ni tɔ̱tɔ̱ mi dɔ̱ŋ ciɛ liŋ kä media ni tin kɔ̱kiɛn ɛ wee tɛkɛ dee ni ku da̱ŋ rɛw ti dɔ̱ŋ ci ben ti ca naŋ ti ca luny mɛ bo̱o̱th dhɔl cikɛ wä rɛy lɔɔkä kä Northern Jonglei State kä Nyirol County. Ɛn täämɛ mɛ ruac kɔn ɛ ba ga̱a̱c ji̱ ɛ ɣöö nɛnɛ ciɛ thuɔ̱k. Thilɛ dee ni ku da̱ŋ rɛw ti ci ben, ɛn bä jɛ lar pek nɛn tin kɔn ci ben, nɛy tin kɔn ci ben kɛ nɛy ti 66. Kɛ nɛy ti 66 kä rɔɔdun ciaarɛ jɛ kä bia nyɔk mi liɛŋɛ jɛ gɔaa, ciaarɛ jɛ kä bia live kä bia ŋa̱c yɛ ɣöö mi nan wëë wakä yɛ kam ni yɛ news ti la thuɔ̱k. Kɛ ɣöö yɔ̱ŋ wi̱i̱ yuat jɔk wä bia wä jɛ ɣöö nan latdɛ ji̱ thuɔ̱k. Nɛy tin kɔn ci ben tin jiɛc kä Makal Thar Yieen Malual wanɛ mɔ kä Do̱lep tin ci wuɔ̱ŋ wi̱ni mi kɛ nɛy ti 69 kä rɔɔdiɛn. Nɛy tɔ̱ min cikɛ cop rɛy lɔɔkä wi̱ni mi kɛ gaat la gaat dhuaar. Ci ram ɔ jiɛɛn, ci ram wä ni ciɛ man, ci ram wä ni ciɛ man in täämɛ kɛ nɛy ti kɔn ci duɔth area nan in te Bol Makuei thi̱n. Kɛ gaat ti la gaat dhuaar pa̱nykiɛn, cikɛ nɛy ti la ji̱ SPLM-IG la SPDF. Naŋɛ jɛ kɛ rɔ kɛɛl kä bia liŋ agɔaa. Kɛ nɛy ti 69 kä rɔɔdiɛn. Kɛ kɛn kɔn i̱ cop rɛy dhuaar kä Laŋkɛn. Kä ci ram ɔ wä jiɛɛn, cɛ wä ciɛ man, ci ram ɔ wä cäŋ gua̱ni. Kɛ ma̱a̱cdɛ kɛ nyin ɣer kɔn jäl jɛ cɛ wä gua̱n an te ciɛ man thi̱n. Nɛmɛ a lär kɛɛl kä lär tin kɔn tin ti dɔ̱ŋ canɛ liŋ pan kä social media kä kɔn. Ɛn ɣöö nɛnɛ ci dee ni ti cuɔp kɛ ku da̱ŋ rɛw i̱ cikɛ wä rɛy dhuaar kä Nyirol, kɛ nɛy ti 69 kä rɔɔdiɛn kä ci ram wä cäŋ gua̱ni. Nɛy tin kɔn ci duɔth kɛɛl kɛ Bol Makuei kɛ gaat dhuaar kä cikɛ te ka giaadɛ. Ëlɛ ram mi dɔ̱ŋ wä wala bi wä bi li̱c ɛ bä te ram mi dhɔriɛn gua̱a̱th ɛnan dɔ̱ŋ tekɛ thi̱n. Ɛn nɔmɔ mi bia liŋ kä yɛn nɛy tin diaal kɔn dɔ̱ŋ a yɛ jɛ ɣöö kɛ dee in ti ca ti ci jiɛɛn kɛ ɣöö pan cia jɛ liŋ ɛ ɣöö nɛnɛ ma ca lat ɛ niɔ̱ɔ̱ni ti kɔ̱kiɛn. Cikɛ dee in ti ku da̱ŋ rɛw kɛ dee in 69 kä ci ram ɛ wä wä dhɔriɛn gua̱a̱th ɛnan dɔ̱ŋ tekɛ thi̱n. A lär in diɔ̱ɔ̱kdiɛn canɛ jɛ nɛn kä kuäär ɛ ɣöö nɛnɛ cɛ nɛy tin kɔn la ji̱ a i̱ ɣööni, a i̱ ɣöö minister a i̱ ɣööni ti diaal ɛ kɔn cɛ kɛ woc rɛy thɔŋ mi. Tëëkɛ nɛy ti ga̱a̱c in dämɛ ku raan la wen ɛn ɛ kuäär cɛ na wä woc ji̱ ram ku la bri kuäär cɛ na woc yɔ. Kä Yecu kɛ jɛ ji̱n ku la ŋa mi ku lɛ tekä minister mɔ ɛ kuec lɛ nhɔk wä bi te ma bia ŋa̱c wen ɛn ɛ ciɛ ji̱n. Ciɛ ji̱ raan a i̱ ɣöö kä nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ te raar. Raan a i̱ ɣöö bɛ dhil woc bɛ rɔɔdɛ mat ciɛ mani jiööni yɛ jɛn rial ni ko̱run kä jiööni yɛ wee yɛn ti̱ti̱ te rɛɛk ti ɣä mat rɔɔdun gar kun te dɔɔr. Ɛn kumɛ minister bia lɔ wä jiɛ mi woc yɛ lɔ wä bɛ rɛɛk. Ko jɛn a wä lɔcdan a gɔaa ko tɛ nɛy ti la bal yɛn tämɛ nɛɛnɛ kä social media bi raan ruac kɛ page dek ram bi lɔ ruac kɛ page. Ëë ca ji̱ ɣac wä woc ti kɔn ɣä kumɛ Kiɛɛr ma woc na jɛn dee kɛn na woc yäŋ ni ji̱n cäŋ ɣän biɛl ma dee yɛ woc. Mi ɣän tekä kuäär jɛ jiɛ nanɔ. Ko mi dee woc ni yɛ kuec yɛn mi yiëë nɛ kun kɛ na dɔɔr kä ti yɛrɛ wanɔ kɛ minister ma dee yɛ kuli nyɔl yɛn wut dee jiök kuɛ a wä bia wä ben kɛɛl bia kum bia kul bä käp. A jɛn an lat kɛ Kiir nɔmɔ ɛn Kiir puɔ̱nydɛ cɛ yɛ ciɛ duerɛ kä jɛ. Cɛ gɔaa alɔŋ kɛ wee cɛ kɛ wuɔc kɔn kɛ wee bikɛ ben. Ram mi luni jɛ wee bɛ la minister kä ɣac wee ma bɛ jiɛn bɛ wä dɔɔr bɛ rɔ nyɔk mat gaar te dɔɔr ba ko̱ tɛr ba kumɛ ba wä nyɔk mi jek jɛ kɛn. Cuɔr a ga̱a̱c nɛy tin kɔn ca kuany gua̱th ni nɛɛni tɔ̱tɔ̱. Kɛ nɛy tin kɔn la ti la nɛ wur mi la cual Pa̱a̱r Kol. Mi nan bä ku la̱r yɛ täämɛ yɛn Nuääri. Ku ɣöö IO puɔ̱nydɛ mëë danɛ ci mëë ci na wä kɛ 2016. Ci nɛy ti ci Taban cɛ wä duɔth mëë dan. Cuɛ lɔ tekɛ nɛɛkɛ ti kɔ̱kiɛn. Ti ci duɔth rɛy ti ku lo̱l nyɛ kiɛɛlɛ ti dääriɛn ti. Ca wä betray ca na wä joc guɔ̱ra. A täämɛ ci wur in yal i̱ Pa̱a̱r Kol cɛ rɔɔdɛ nyɔk. A jɛn ci rɔɔdɛ nyɔk jɛn ca IO cɛ lɛn nyɔk a naŋ a täämɛ kä riet ëë gɔaa ran yɛ ku lar cɛ wee ɣän cɛ go̱o̱r kɛ dec. Ɣän cɛ go̱o̱r kɛ dec nɛy tɔ̱tɔ̱ jɛn go̱o̱r ni siasa. Ala dec IO te dɔɔr kɛ liw cɛ yɛ go̱o̱r. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛ Nuääri. Pa̱a̱r Kol jɛn dec te dɔɔr kɛ liw kɛn gaat Nuäär diaal tɔ mäni manäkiɛn nakä tɔ mäni jiöökiɛn mäni detkiɛn tɔ cɛ kɛ go̱o̱r kɛ Nuäär tɔ̱tɔ̱. Go̱o̱r ni kuändä kɔn a gaar kɔ ti̱ti̱ kɛn kɔn political party bi nɛy duɔ̱n a lat ala nɛy ti thiee dec. A kɛn nɛɛkɛ tɔ kɔn ca kuany. Ani ɣöö min bɛy dee ba kulɛ wä jiɛ kɛ kɔr run naar diɔ̱k kiɛ kɔr run naar rɛw kiɛ wänä kɛ run jiɛ rɛw tiap dee ni. Kum naan ba lar yɛ Nuääri tɛk ti la yɛn ka pa̱t wec run. Gaatkiɛn kɛ nɛy ti ciek kɛ Pa̱a̱r Kol gat dee run bɛ rɔɔdɛ cuŋ rɛy Pangak. Bi ji̱ Pangak bia te dun kam nhial bia wen ɛnɛ gat Pa̱a̱r Kol bi nɛy moc kɛ kɔm. Min jak kɔn kɛ jiäk yɔ wee jiɛn kä yɛ bɛ nɛy bɛ kaŋ kɔn nuäär kɔ̱kiɛn. Ɣän bä rɔ cuŋ bä yɛ lät kä ɣän gatdɛ. Gaa yɛn gaa tɛk gat mi ci dap kɛ riɛm mi dee gua̱c kɛ riɛmdu. Mi ca gat mi dieth ji̱n. Kɛ kɔn wee la kɔn wee la kɔn go̱o̱r la wee bath. Banɛ wee an mɔ cikɛ cäät kɛn gua̱n gat mɔ ka̱n ca la gua̱n. Ka̱n ca la gua̱n ni di̱k kä ca dap ɛ gatdɛ dap ɛ jɛ kɛ riɛm. Banɛ wee a naŋ ɛn kuäärɛ mɔ i̱ dɔ̱ŋ ka̱n ca la gua̱n lueec jɛ riet mɔ. Kɛ kɔr run ti bi ben tuɔɔk ni walɛ wee wä. Yiëë gat mi ci gua̱n mi jiäk la rɛy nuäärä. Kuanɛ jɛ asabu ala wä nɛnɛ mi nanɛ cɛ la̱t ɛ gua̱n ɛ jɛ nan ba asabu kɛ gua̱n. Thil wä banɛ lar banɛ nä lakin thil mi gua̱a̱m bɛ ji̱ rɛy nuäärä kɛ wä cɛ nuäärä cɛ kɛ bɛ turay. Nɛy ti kɔn la nɛy a pa̱a̱r kol kɛ kɛn kɔn a canɛ nɛn in täämɛ ti la̱t kɛ ti kɔn a kä wee ni kɛ mal. Kɛ ɣöö kɔn min tɛɛr kɔn ɛ tɛɛkɛ mia ba mia bäl kɔn ɛnɛ kɔn ala kɔn wee nɛnɛ kɔn tɛɛr kɔn ɛ ɣöö Riek Machar, Riek Machar ba liec yɛn ɛ walɛ kä mëë nɛn a pan kä jiɛr ɔ lat ɛ kɔn. Kɔn la kɔn wee Riek Machar, Riek Machar, Riek Machar, Riek Machar gaa yɛn kä kɔn tämɛ kɔn nuääri kɔn diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ram mi bi kɔn bo̱o̱th ba cɔl i̱di. Na la thil nɛy di thil bo̱o̱th amäni leny in tämɛ tekɛ kɛ bo̱o̱th. Raandun i̱ bo̱o̱th ɛ yɛ kui̱ ɛŋɔa dua̱r ɛ yɔ̱ŋ ɛŋu kä raandun ɛ yɛ bo̱o̱th ɛ gua̱a̱r nan wä yɛn ɛ cop kä mi go̱o̱r yɛn ɛ bia wä yɛ jiɔ ji̱n ɛ nyuur wanɔ. Ɛŋa wä mi a wee bɛ nyin kɔn wä lɛ. Riek Machar mi go̱o̱r kɛ ni jɛ kɛn ɛ tämɛ ciɛ ca yom ŋuɔ̱t 2016 nan te nɛy kɛ thi̱n ɛ wi̱ni kä Juba. Kɛn 2020 kɛ 2018 ɛ wee kä malä kä Juba. Mi go̱o̱r kɛ ni ɛ tämɛ tɛɛr rɛy kä thi̱n mi go̱o̱r kɛ ni ca dee cu ŋuɔ̱t dee gaat gaat dee kɛ la ba wä bok riey gaat ɛ kɛn dɔ̱ŋ. Ca go̱o̱r puɔ̱nydɛ go̱o̱r kɛ nuääri min kua la ba̱a̱c kɛ tämɛ nɛ kɔn la raan wee ɣän bä movement bä ba̱ny dɔɔr. Bä movement bä ba̱ny dɔɔr mal mi gɔaa lɔ̱ŋ dɛm bä movement bä ba̱ny dɔɔr. Ikɛ wee bo̱o̱th kɛ jɛ Riek Machar. Of course Riek Machar jɛ mɔ ja rɛy. Bi lɛ ŋot kɛ mi ji̱ nɛnɛ ci movement ci bi rɛy dɛ bi ko̱rɛ biɛ bi tɛr. Kɛ du Riek Machar ja ni ŋa Riek Machar. Riek Machar ya käp ca yiɛn bi lɛ ŋot mi ji̱ nɛnɛ tɛk kɛ du Riek Machar mi thi̱n. Kɔn cuɔn ɛ nyuɔ̱ndan kɛnɛ thil jiɛcɛdan cuɔn ɛ jɛ mat jɔɔk gua̱a̱k kɛl. Da̱a̱k nɛ jɛn ti ciɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Banɛ kɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ bi raan rɔɔdɛ lar ala jɛn. Buɔ̱mdu kɛɛliw biɛ nööŋ biɛ kam gaat ti kɔn la gaat. Tin kɔn ɛ nakɛ ti la gaat ja̱a̱ni ti la gaat nuäärä ti la gaat nyamnyamni ɛn ɛ gat ci jiɛn nakɛ mɔ. Käm ni ɛ buɔ̱mdu. Liŋɛ wädɛ mi ruacɛ kɛ jɛ mɔ. Ɣän ɛ riet mɔ bia jɛ ŋa̱c ɛ ɣän ɛnɛ cuarɛ surprise cuarɛ ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kä lɔcdun i̱ jiäk kɛ ɣöö ya minister ɛ ɣa̱c wee ca kɛ woc ɛ kiɛɛr i̱ ŋu ɛ minister ɛ kɔn man ran ma gɔaa ni wee ca kɛ woc ɛ kä bä. Ram mi jɛn i̱ ran a yuɔ a bee bɛ ko̱r bɛ tɛɛr kɛɛl kɛ dhɔl ɛ kɔn tɛɛr ɛ ko̱r bɛ bo̱o̱r ɛ kɛɛl kɛ mi wa yɔ gɛɛr i̱ ji̱n. Ji̱ gua̱n jiäŋ ɛn ɛmɔ bɛ wä kɛ jɛ ɛn duɔ̱ɔ̱p mi ciɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Message ɛn dɔ̱diɛn. Ɛn ba kam nɛy tin kɔn la jɔr lat bi ta̱a̱ IO. Jɔr lat bi ta̱a̱ IO message mɛ bɛ wä kä yɛ. Kä go̱o̱rɛ jɛ wen ɛnɛ liɛŋɛ jɛ be careful kɛ ta̱a̱ na nɔŋ bä kuɛn jɛ yɛ. Mi nan bɛ wä kä yɛ kɛ jɛ jɛ mɛn. Ala dhɔran kɔn movement mɛ kɛ liw mɛ tɛ̈r jɛ mɛ ruac kɛ jɛ kɛ ruɔ̱n ɛ pay wä cä jɛ jiö IO ɛ. Ciɛ movement nuɔ̱ɔ̱rä. Ko tɛ tha̱a̱ŋ nath ni kä caap ni kä kɔbä la raan ɛ wee movement nan ɛmɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Please na̱k kɛ ni jɛ kɔn ɛ ja̱a̱ŋ. Dɔ̱ŋ mi kui̱ jɛ ji̱ ram mɔ movement SPLM ɛ IO. IO dee mi nan na̱k kɛ ni jɛ kɔn ɛ ja̱a̱ŋ. Puɔ̱nydɛ movement puɔ̱nydɛ ɛ duundan kɔn diaal ca kɔn kuɛn kä yɛ mɛ dan mäni minister kɛ mäni deputy nikɛ. Mäni minister mäni deputy nikɛ mɛn kɛ guic minister ɛ woc kɛ thiaŋ te kɔn kɛ ŋa̱r rɛydiɛn gat nuɔ̱ɔ̱r diɛn yan nɛn thi̱n. Te kɔn kɛ ŋa̱r ɛ mi na̱k kɛ ni jɛ kɔn ɛ ja̱a̱ŋ kua jɛ lɔ wä politicize kɛn i̱ ka i̱ wä kɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä kä rɔɔdiɛn i̱ ca nuɔ̱ɔ̱r nɛy ti jur kɔ̱kiɛn diaal ca kɛ go̱r thi̱n. Min go̱o̱rä bä ka̱m yɛ jɛ mɛn. Ji̱n general mɔ ni kä Eastern Nuer wä ni kä Central Eastern Nuer wä ni kä West wä ni gua̱th ni gööl. Please mi ci wee ruac ji̱. La ti thok dukä ti kɔn bi lat. Ti thok dukä ti kɔn bi lat. Kuɛ ruac dun mi wä yɛn wä lat ni wee nɛnɛ ɛ kɔn Nuääri ɛ kɔn Lɔw ɛ kɔn Ji̱käny ɛ kɔn Ji̱ Pangak ɛ kɔn Ji̱ Betiɛw. Ɛ movement mɔ ba wä turn again, riet mɔ ba wä turn again gaat Nuäärä. Ba wä turn to again IO. Ba wä nyɔk naŋ bikɛ wä lät jɔɔdɛ ba na wä nyɔk mobilize kɛ jɛ ɛn wädɛ. Riet mɔ dee la riet yɛn nɛy ti kɔn la general IO. Riet rɛw dee mi wëë kä yɛ again. Ji̱n mi ji̱n general IO. Cu rɔɔdu pär kɛ ruac ba. Thilɛ ram mi te dɔɔr mi la lat mi kui̱. Mi lat kui̱ jɛ. Kɛ ji̱n mi ki̱ni ni cop gua̱a̱r nan go̱o̱ri. Thokdu cuɛ kam nhial. Lɛni ni mi nan go̱o̱ri ɛ ɣöö nɛnɛ bi luäŋ bi kulɛ wä ruac rɛydɛ. Rɛwdɛ mi cia rɔ̱dun rial kä ɣöö nɛnɛ bɛ te ram bi duɔl lar kä media kä accusation tin kɔn kua yɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛ kɛ. Cuarɛ ruac kɛ thuŋ nɛni te naath. Thuŋ naath cuarɛ ruac kɛ jɛ. La ruac jɛ Cua ruac kɛ thok Nuäärä la ruac jɛ kɛ Arabi ki English. Bia rɔ moc general ram mi ruac. Mi cäŋ ciɛ general kä raan SPLM-IO mi tekɛ ka̱k ni kɛ yäŋ ɛ jundi kä ŋäc ɛ Arabi kä ŋäc ɛ thok ɛ wa̱i̱ni thok ɛ ŋäc ɛ mɔ. Mi ba liŋ i̱ yɛ Junubin diaal kulu. Bi ruac kɛ jɛ. Ba kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö message nan thok bi min kä mi na bɛ la clear kä nɛy diaal. Ba movement IO bɛ cuɔ̱ŋ ɛ buɔ̱m. Ca bi wä riet ɛmɔ ti kɔn ca wä liŋ ca kɛ bi wä tään again gaat Nuäärä ɛ ɣöö ba mobilization kulɛ wä lat ɛ kɛn kɛ jɛ. Ɣän dee ka̱m yɛn ɛmɛ yɛn nɛy tin kɔn ala ji̱ SPLM-IO tin la jɔr lat kɛ diaal ni kä East Central West. Gua̱thni diaal kɔn ta̱yɛ thi̱n mi ci wee ruac ji̱ cua but inɛnɛ ɛ duun Nuäärä ciɛ duun Nuäärä. Kuɔc kɛ diaal kɛnɛ kä jur kɔ̱kiɛn. Ko̱rɛ jɛn nak ni Nuäärä mɔ. Ɣän dee la riet ɛmɛ kɛ yɛ kä wen ɛnɛ yɛn general diaal ɛ kɔn te ci ruac. A thil ram mi dɔ̱diɛn mi nyɔk rɔɔdɛ kɛ bä raar mi ruac kɛ thok nɛɛni ti naath. Kä bɛ wä lar riet mi bi IO bi riet mi bi na wä jakä ba na wä mobilize again movement dun. Cä gɔaa. IO ɛ duŋ nɛɛni diaal ɛ duŋ Junub Sudan. Kumɛ mi nan ci ma kumɛ nɛɛni diaal ɛ kumɛ kiɛɛr. Kuany kɛ ni ji̱kɛ kɛn kɛn kärɔ̱. Gaat kɔn ruac kɛ kɛn kärɔ̱. Jɛ la kumɛ tuay. Kärɔadɛ kumɛ IO ciɛ kumɛ tuay. Accusation tɔ̱tɔ̱ cuɔrɛ kɛ nhɔk ɛ wen ɛnɛ bikɛ ben kɔaryɛkun kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ruac kɛ yɛ yɛ nɛy ti naath. Kä kui̱ SPLM-IO movement nan dɔ̱ŋ te yɛn thi̱n. Riet in dɔ̱diɛn bɛ wä kä kɔn nɛy ti kɔn la journalist diaal. Kɔn nɛy ti kɔn la journalist diaal, ti la journalist diaal. Tin kɔn te kä include ciek kɛ nɛy particularly nɛy tin kɔn te kä area nan tiar kɛ ko̱r thi̱n. Yɛn nɛy ti kɔn te kä area nan tiar kɛ ko̱r thi̱n. Ɣän bä message ɛmɛ ba kam yɛn ɛ yɛn journalist kɔn la te gua̱n nan tiar kɛ ko̱r thi̱n. Ɛ la journalist ɛ jɛ ram nan pɛl ɛ jɛn ɛlɔ̱ŋ kä tin diaal kɔn latkɛ gua̱n nan kɔɔp bi duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ji̱n mi ji̱n ram na loc thok, kɛ ɣöö ji̱n däm la loc ni thok, kɛ ɣöö mi kui̱ lɛ kɔp kui̱ lɛ nyuɔ̱th na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ma loc ni thok. Luc thok mi cɛ te mi ca wä nɛn raan ɛ cɛ gɔ̱ŋ, mi ca wä nɛn ɛ cɛ gɔ̱ŋ, ɛ ci riet ɛ cɛ wä jiääk. La ram na loc thok la wä riny bɛ wä la ram na ni kuɛrɛ luɔc jɛ. Bɛ kulɛ wä liŋ ɛ gɔaa, bɛ wä lar wen ɛmɛ ca lar ɛn ɛ cäŋ cɛ ben ɛ la riet mi jiääk. Yɛn journalist kɔn la tekä ŋa̱t kä tin kɔn la tekä area. Tete gar mi thin. Brother Paul B. Kɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ te kä Western Lɔw, kä Wuror, nɛy te kä Ayod, nɛy te kä Nasir, nɛy te anywhere. Mi ci wee raan cɛ wee ruac ɛn jɛ rɔl mɔ cɛ wee ruac ɛ gua̱a̱th ɛnan ci nɛn la gua̱a̱th mi jiɛ la ŋukɛ. Wee nan kamɛ yi. Mi ciɛ nɛn ɛ la wee nɛn ɛ ciɛ nɛn ɛ riet ɛnan cɛ lar ciɛ riet mi dɔ̱ŋ dee sound good kä nɛy tin kɔ̱kiɛn kɔn ba wä liŋ. Ŋukɛ whether ɛ thok Nuäärä, thok Nuäärä cɛ jiääk. Ruacɛ kɛ nɛy ti ŋuan juth ti puɔt tuay diaal ruacɛ kɛ thok Nuäärä. Riet mɔ mi ciɛ jäk kä jɛ la wee nɛn ciɛ riet mi gɔaa. Kɛ ji̱n mi kɔɔp jɛ ɛ ji̱n ɛ mi active. Ti̱i̱t mi nan bia gɔlɔt kä mi nan bi jiääk. Kä mi nan lätdi kä kɔth kä mi nan lätdi. Ti̱i̱t jɛ wen ɛmɛ ɛ kɔth ni ɛn dee kɔth kä mɔ ma biɛ gä. Biɛ wä lɛp kä riet nan dɔ̱ŋ bo gɔaa yɔm bä wä lar. Riet gɔaa nan ci nɛn biɛ kulɛ nyɔn lɛp jɛ. So nɛmɛ kä yɛn journalist kɔn te kä gɔrɔn tin latdɛ tɔ̱tɔ̱ dee jiök kä wen nɛnɛ tiɛtdɛ riet jɛ rɔl kɔn la yɛn ka kɔp ma la ŋuɔɔkɛ. Cuarɛ ka jakä wen nɛnɛ mi cia ran nɛnɛ la wen nɛnɛ wɛɛkɛ ma ji̱n tetdu bɛ te kä camera du. Nan kut wä lɛ kɔp kɛ jɛ kɛ ɣöö biɛ go̱rɛ wen nɛnɛ mi wɛɛ cop in gua̱a̱k mɔ biɛ gä. Yɔm mi wä riet mi gɔaa wi̱i̱ ɔ nɛn cɛ bäl riet mɔ biɛ kulɛ nyɔk kɛ lɛp jɛ. Nɛmɛ dee nyɔk käm yɛ yɛn in kɔn la journalist kɛ ɣöö latdɛ thi̱n bum lat mi ciɛ kɛn lat mɔ. Kɛ ɣöö nɛnɛ bi news tin kɔn kula bä kä nɛy ti naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Bɛ kulɛ gɔaa kä ta̱a̱ na nɔŋ lat kɛ ni jɛ. Message nɔ diɛn bɛ rɔ nyɔk wä kä nɛy tin kɔn la dee ni, tin kɔn la dee ni a iwä kɛɛliw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A mi cakɛ ni dee kɛɛliw kä kɔm dɔr kɛ diaal. Amäni nɛy tin kɔn te ni nhial. Kumɛ Kiir mi nɛn yɛn ɛn täämɛ, mi nɛn yɛn ɛn täämɛ thilɛ ko̱r mi tɛɛr ɛmɔ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa, be careful kä ciaarɛ jɛ wun mi la lar yɛm. Mi nɛn yɛn ɛn täämɛ thilɛ mi tɛɛr ɛmɔ cɛ ko̱r cɛ yɛ tɛɛr ɛn täämɛ nɛn yɛn jɛ la ri̱ŋ ɛ ri̱cdɛ kɛl bɛ yɛ bi bo̱o̱k gi̱m. Kä thilɛ dam mi wëë kä kɛ mi wä yɛ nyɔk ɛ nööŋ ko̱r gua̱thni diaal kɔn tɛɛr yɛn ko̱r thi̱n. Jɛ mɛ a lar yɛn ɛ gɔaa. Kä liɛŋɛ jɛ ji̱ ram mi dɔ̱ŋ ci tal puɔn ɔ yɔ nööŋni kɛ jɛ rɔl tɔ̱rɔ ɛn ɛ gɔaa tekɛ thi̱n. Mi dɔ̱ŋ tɛ guam thil network. Kɛn tekɛ bi dee liɛp kɛn election bi ta Uganda. Mi kui̱ yɛn i̱ tin diaal kɔn dɔ̱ŋ tin tɛ̈r a ko̱r kä gɔrɔn kiɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱r diaal kɔn yɛn a i̱ ɣööri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Liɛp kɛn election Uganda mi ba lat kɛ date 15. Election Uganda mi liɛpkɛ jɛ kɛn, liɛpkɛ ni wä Museveni mi wee bok mi wee jɛ wä pat. Mi wee bok wee jɛ wä pat. Bɛ dee yɛ dan nɛ cɛ kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Bɛ nyɔk kɛ luɔ̱ny bɛ luɔ̱ny kä Jinub Sudan. Thilɛ kɔrnɔl mi cɛ bi naŋ thi̱n kä bi rial kɛ diaal ɛ kɔn tëë nɛn yɛn kɛ tëë la bok ɛ naath ɛ kɛn tëë la bä 24/7. Bikɛ luny kä Jinub Sudan kɛn diaal. Cuɔrɛ jɛ guic i̱ dɔ̱ŋ ɛ tämɛ mɛ bit kɛ mɔ i̱ dɔ̱ŋ bit ni kɛn ni kɛ wen ɛ nɛ ca ko̱ri ca bi tɛrɛ kɛn. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nɛy ti kɔn la ji̱ IO. Freedom fighter diaal. Liɛŋɛ jɛ gɔaa ciarɛ jɛ kä liɛŋɛ jɛ. Kɛn liɛpkɛ ni election bi ta̱a̱ Museveni. Ɛ ɣöö mi wä pa̱a̱th Museveni kɛ ɣöö bɛ dhil pa̱a̱th already kɛ ɣöö kumɛ Africa mɛ thilɛ ram mi ŋa̱t ikä. Bɛ bo̱o̱dɛ pa̱t ɛ ni cäŋ nan ɛ pa̱t ɛ bok kɛn mɛny ni kɛ diaal ɛ wat i̱ bä ni kɛ diaal bia kɛ bɛ nɛn ni kä area ni kɔn te yɛn thi̱n. Nɛ mɛ mi wä yɛn rɔ̱dun muc kɛ purtha dee nyuur yɛn inɛnɛ i̱ kɔn i̱ tɛɛkɛ mia̱ li̱em nɛy inä ɛ ci nɛy kɛ ku juɔc i̱ bɛ da̱k tin diaal kɔn lat kɛ kä social media, all they are propaganda. Min go̱o̱r a bä lar yɛ gɔaa. Tin diaal kɔn lat kɛ diaal all propaganda. Ɛ ɣöö tëë nɛy ti kap kɛ i̱ lo̱k kɛ ben ni tëë nɛy ti tëë di lo̱k kɛ ben ɛ kɛ nɔmɔ kɛ li̱w ɛ kac. Cuɔrɛ jɛ liŋ. A täämɛ ca rɔ̱diɛn moc kɛ nɛɛkiɛn ca rialikä ca yuɔ̱th inämɛ ca kɛ nööŋ kä Rumbek ca yuɔ̱th nööŋ kä Waw, kä Warap ti kɔn ca nööŋ kä Awil ti kɔn ca ruɔl rɛyda ti kɔn ca ruɔl rɛyda kä Jubɛ kɛ kɛn kɔn ca nööŋ Bor. Ca kɛ nööŋ Bor a täämɛ tekɛ Bor ci tha̱a̱ŋdiɛn i̱ cop ɛ Gadiaŋ tha̱a̱ŋdiɛn Bor. Tin kɔn ni nööŋ kɛ ni rɛy cieŋ ti la dhɔl ɣɔw ti kɔn nɛn yɛn ca ga̱r lual jiɛt ti kɔn ca gär kä nhial. Kɛnɛ kä 45 day liɛpkɛ election bi ta̱a̱ Museveni. Ka ŋi̱eec kɛ nääk kɛn kɛ kal pi do̱r kɛnɛ yom min do̱r. Ka ŋi̱eec kɛ nääk tämɛ kɛn muɔ̱ny kɛ kɛ ka̱k ni go̱r kɛ ba kulɛ jiöön nɛnɛ min bia lat jɛ mɛn liɛpkɛ kä Museveni wä bi Museveni bɛ election ɛ kɔn win. Bɛ kulɛ wä jiɛɛn bɛ dee kulɛ nyɔl luny yɛ mäni kuakɛ diaal ko̱rɛ kɛ li̱w bɛ kulɛ ben kä yɛ. Ɛn gua̱a̱th mɛ wä yɛn wä nyuɔrɛ mɔ yɛ rɔɔdun purtha kɛ kɛ. Wuni gaat guur. Bɛ jiääk kɛ yɛ kiɛ bɛ jiääk kɔn cɛ gɔaa ruac mi ciɛ kɛn ɛmɔ. Cuɔrɛ rɔ cuɔrɛ naath cuɔrɛ kɛ moc kɛ purtha. Latdɛ jɛ bum ce̱tkɛ pek ɛnan ɛn go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ bia lɛn jɛ message ɛmɛ a kam ni yɛ koc ca jɛ kä kɛ ɛ ɣöö mi nan ɛ lät kä kɛ ɛ jɛ nɛmɛ. Nɔmɔ ɛ mi nan ɛn min bä lar yɛ yɛn in kɔn la ji̱ IO ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn freedom fighter i̱ diaal ɛ ɣöö be careful. Kɛ Yoweri Museveni kɛnɛ garman ni Salva Kiir Mayardit ma nɛn yɛn a cikɛ biɛt ɔ. Go̱o̱r kɛ ni ɣöö nɛnɛ ba election ba kɔŋ jɔl kɛ lätni. Bikɛ kulɛ bi nyuur ba ta̱a̱ nan ba tɛɛr ko̱r ɛ Uganda kä South Sudan ba kulɛ bi rial kä kɛn. Yio̱w ti kɔn la jiök ɛ yɛ thil na yio̱w ɛ kac kɛnɛ kɛ yio̱w. Kumɛ ya jama mi tɛk kɛ kä tim seal bi ta̱a̱ däwlä nan mi tɛk te dädu. Ɛ cäŋ ni jiöw South Africa kɛnɛ jiöw ti kɔn te kä West Africa däk kɛ ben däk bi nyieny kɛ yɛ. Yɛn ji̱ SPLM-IO. Ko̱n lieth nan te kä Junub kɛɛliw kɔak kɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw ɛ kɛn. Dee kɛ bi nyieny kɛ yɛ. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ɛn täämɛ tekɛ kɛ yio̱w cikɛ thil yio̱w kä tim wei jaakɛ jɛ ɛn kiɛl. Kɛnɛ Puɔl Naŋ kɛ Sultan Balo. Jɛn ɛ te dee diɛn kä tim Junub Sudan. Ba yɛ wä tha̱ny mi ken yɛn ɛ ŋa̱c ɛ kɛn. Dhɔr mëë cɔal Junub Sudan ɛ ba kuakkɛ ba kɛ thuany run cop kɛ jiɛn diɔ̱k jiɛn ŋuan. Ti cäŋ ciakä woc ɛn kum ni mɔ cɛ jiɛn bia lɔ tɛt duɔr kɛ piɛkdiɛn. Kɛ ɣöö nɛnɛ ba yɛ näk yɛn innocent Junubin diaal. A ti kä lar yɛn Nuääri. Kɛ ɣöö wa kɛn yɛn bum wäthkun dɔ cia kumɛ cia ilɛŋ mi ci mɔ a kumɛ. Ran ŋɛn gat gua̱n lɛn ti nyuur wi̱i̱ kɔam Junub Sudan. An dee lar ɣöö nɛnɛ ɛ message nan ba kam yɛ bi careful kɛ kɛ nɛ yɛ ti mi nɛn yɛn kɛ bit kɛ mɔ ci bit ni kɛn kɛn a kä plan mi ba lat kɛn te ɛ plan kɛ bi Kiir wur yɔal i̱ Yoweri Museveni bɛ dun ɛ lat. Cɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ duɔ̱ɔ̱p mɔ duɔ̱ɔ̱p in dɔ̱diɛn. Dɔ̱ŋ bä nyɔk käm yɛ kuɛ yɛ la liɛŋɛ kɛ agɔaa. Message nan bä nyɔk käm yɛ bɛ wä kä yɛn nɛy ti kɔn la ji̱ SPLM-IO again, political bureau. SPLM-IO political bureau cɛ jiɛɛn kä freedom fighter. SPLM-IO political bureau ɣän tekɛ message bä thok. Ala movement nan mɛ. Mëë ni jɛ ti̱i̱t ɛ gɔaa jɛn ciɛ movement. Ɛ opposition. SPLM-IO. Nɛmɛ SPLM-IG. Täämɛ mi ku kɔn jiɛɛn ɛ wä kɔn ko̱r ɛ wä kɔn ɛ gɛr. Ɛ gɛr kɛ regime kä Juba. Biɛ gɛr kɛ opposition mi thil ciöt kä party. Ko̱dun an ciɛ party. Opposition mi lo̱k kɔn SPLM kɛl mi rɔɔdɛ ruɛt däär. Kuël lo̱k ɣöö jak na cɛ rɔ yo̱o̱k ruɛt cɛ nɛy ti cɛ kɔ jak nak kɛ la näk ɛ cap dhuaar dɔŋ ɛmɛ ku cap ɛ kɔŋ ti kukɛ lɔ cuuc kukɛ lɔ gɔw. Ɣän ni nɛ yɛn ji̱ SPLM-IO bureau, SPLM-IO bureau. My suggestion ala ɣän. A ɣän i̱ yɛn pa̱nykun ala SPLM IO nan IO dee mi nan kɛ ɣöö tämɛ kum wɛk kä ɣöö nɛnɛ bɛ rɔɔdɛ gɛr kä yɛ. Regime bɛ rɔɔdɛ gɛr. Muɔ̱c jɛ system mi bia lat mi bia IO dee mi nan bia jak kä ciöt mi dɔ̱diɛn. SPLM na, I mean, SPLM ni mi nan, SPLM ni mi nan, SPLM jɛ nan ni gaat Nuɔ̱ɔ̱ri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä jɛ ni gaat Junub mi ti kɔ̱kiɛn. Cɛ bi gɔaa wä nɛnɛ banɛ bia regime change bia nyɔk gɛr kɛ ciöt mi cɔal SPLM. Ciɛ jɛn gua̱a̱dɛ nɔ. Go̱rɛ jɛ gɔaa wä nɛnɛ SPLM IO, SPLM bia woc puɔ̱nydɛ, bia moc kɛ ciöt mi dɔ̱diɛn mi bi dëëcni bɛ duɔth kä opposition, bɛ duɔth kä dëëcni. Bia system manifesto bi ta movement nan kuɛ bɛ kulɛ jɔɔc wä movement dan. Bɛ kulɛ jɔɔc wä movement. Bia manifesto dee bia rialikä. Wi̱i̱ mi gɛ̈r kɛ jɛ dee kun a wi̱i̱ nɔ dee kun kɔn wä kɔn jɛ SPLM IO. Dee dan wä kɛ ji̱ SPLM IG di kɔn nak kɛ cap Junub Sudan kɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ kɔn dee. A ɣän ni yɛn i̱ ti kɔn la political bureau. Palɛ jɛ kɛ gua̱n di̱t in te mɛ cɛ te rɛy. Cär cuɔrɛ kɛ käm gua̱n di̱t mi ci jiɛɛn mi te rɛy. Gua̱n di̱t te rɛy, palnɛ jɛ rɛy. Whether gɔaa kä jiäkä kɛ jɛ rɛy ma a te thi̱n ba wä jɛ kɛ. Kɛ yɛn mi wanɛ wä lar wä ca ko̱r dee tɛɛrɛ kɛ wä tɛɛrɛ wanɛ mɔ. Mi lät kɔn bɛ la ba. Ko̱r mɛ ci tuɔɔk in täämɛ mɛ tiɛnɛ jɛ gɔaa wä nɛnɛ mi wɛ känɛ canɛ jɛ dhil gua̱n nan go̱r kɔnɛ. Ma nan ma bɛ te dup ti jiäk bɛ te gua̱th ti bi jiäk kä kɔn. Ciek kɛ gua̱th kɔn kui̱ mɛ bi ciɛŋ Nuäärä mɛ bɛ te gua̱th ti bi jiäk lɔ̱ŋ rɛydɛ. Particular ciek kɛ East Nuäär kɛnɛ Central Nuäär bɛ jiäk kɛ kɛ lɔ̱ŋ ɛn ko̱r mi ciek kɛnɛ mɛ. Go̱o̱rɛ jɛ wee yɛn ji̱n nɛy ti kɔn te kä SPLM IO political bureau bia manifesto bia nyɔk kɛ käm raar mɛ thuɔ̱k mi la ganundɛ kä bia ciöt ala SPLM ni mi nan ɛ wä tha̱. Go̱o̱rɛ jɛ na nak kɛ kɔn kä Junub Sudan. Wuɔ̱c ni jɛ banɛ nyɔk moc kɛ ciöt mi dɔ̱diɛn banɛ ɣa̱c wuɔ̱ɔ̱dɛ wä la kɛ kui̱ mi. Kɛ ɣöö run ɛ jɛn nan bi wec kulɛ gɛr. Bɛ kulɛ jɔɔc ɣöö ɛn kumɛ SPLM ca jɛ gɛr ɛ party mi cial inɛ opposition party. Tiɛnɛ kɛ gɔaa kä party ni wec muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn ɛn täämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Thilɛ party kɛl mi ci rɔɔd wee däär mi la gɛr jɛ. Kɛ ɣöö la tekɛ kɛ system kɛl kɛ ɣöö manifesto diɛn ɛ kɛl. Manifesto diɛn la kɛl ɛn täämɛ SPLM IO kɛnɛ SPLM IG. Manifesto diɛn ɛ kɛl ɛn täämɛ ya jama. Cuarɛ jɛ bi misunderstand kä manifesto diɛn ɛ kɛl. Manifesto diɛn ɛ kɛl. Mi manifesto diɛn wä däk ni wi̱diɛn piny tharɛ kɛl i̱ wä kɛl. Ɛn ɔmɔ man an ma banɛ kulɛ gɛr di. Ɛ jɛn nɛn yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn dämɛ cikɛ wä kac ca jɛ go̱o̱r kɛn wä nɛnɛ ma ba dun an ba jɛ jak mi bum bum. 64 tuay gar dee yu ben nyam nyam ni kɔran nyam nyam da̱ŋ wan kärɔ dee thil nɛy ti kɔ̱kiɛn di bee kä kɔn. No. Go̱o̱r nɛ jɛ gɔaa wä nɛnɛ banɛ jɛ jak kä mi bɛ tekɛ manifesto dee kä ruaadɛ. Bi freedom fighter. Bi freedom fighter tin la dee in tin kɔn tiar kɛ ko̱rɛ bikɛ tek in ciötdiɛn mɔ. Kɛɛl kɛ manifesto mɔ bɛ rɔ yu rit kɛɛl la wä bɛ ni nhial mɔ ni manifesto dee bɛ la kɛɛl. Run wanɛ kumɛ wä gɛr kä Jinub Sudan ba jɛ gɛr ɛ party mi ciali kidɛ ɔy ɣöö ciɛ opposition. Gua̱n di̱t a ku te rɛy yɛn in kɔn te kä political bureau diaal kɔn te raar kɛɛl kɛ high command latdɛ jɛn lat mi ciɛ kɛn ɛmɛ bi movement dan gar bɛ yu path bɛ wäk ɛ dup ti gɔw. Gua̱n di̱t a te rɛy pal ni jɛn gua̱n di̱t a te rɛy. Te rɛy kɛ run jɛn dhieec banɛ gɛr in kumɛ dhatu bia gɛr yɛn in kɔn te ko̱r. Gɛr jɛ kä gɛr manifesto, manifesto SPLM IO, SPLM IO kɛn manifesto SPLM IG, manifesto diɛn a kɛn. Mi a kac kä ran a gɔr piny guamɔ. Mi ciɛ thuɔr ruac lat ɛn. Kä mi manifesto diɛn a kɛl wi̱c mi ɛn bi caap bikɛ dual kɛ kɔn jɛn ku yɛn la nɛn ta dual caap. Ɛ jɛ SPLM IO nak na min nan ba ku lɔ kiɛ wi̱c nak kɛ kɛn kä thil nɛy ti nak kɛ kɛn kɛn jɛ SPLM IG kɛ ŋa̱c kɛ manifesto diɛn a wa thuak. Kä ɣä dee yɛ ka̱m yɛ ruac mi ciek kɛn nɔmɔ yɛn nɛy tin kɔn la SPLM IO political bureau kɛnɛ SPLM freedom fighter. Kɛ kɛn kɔn dɔ̱ŋ dee kɛ lar yɛ mi ciek kɛn nɔmɔ, bi wec inan la wec kuäär gua̱a̱r nan Kuoth bɛ rɔɔdɛ, bi Kuoth bi nhial bɛ rialikä. Min dɔ̱diɛn a nɔŋ bä nyɔk käm yɛ nyɔk. Min la bädäkdiɛn kä nyin kɔn ti̱ti̱ tin kɔn lat kɔn kɛ. Min tuɔɔk in täämɛ kä kɛ. Liɛŋ jɛ gɔaa bɛ rɛk nɛ mɛ ni ŋa wan mɛ rialikä. Tɛk a wɛl ci ca rɔ̱diɛn liɛŋ wan mɛ. Min an dɔ̱ŋ bä nyɔk käm yɛ. Bia jɛ liŋ a gɔaa kä ta̱a̱ ko̱r in an in go̱r kɛ in täämɛ min bëë. Ta̱a̱ ko̱r in an in bëë liɛŋ a jɛ gɔaa pa̱r rɔ̱dun piny yɛn wärɛ. Kä liɛŋ a jɛ gɔaa ta̱a̱ ko̱r in an in bëë in täämɛ. Junub Sudan. Ci ja̱a̱ŋ ɛ naŋ ɛn täämɛ min government South Sudan kä flag dämɛ naŋ. Flag South Sudan ɛ naŋ. Oh God, praise the Lord. Flag dämɛ nan ca naŋ thi̱n ɛ kɛn ɛn täämɛ min flag nan ca wä naŋ ni kä Pakanɛ. Riet mɔ larɛ jɛ lɛŋu. A täämɛ mobilization nan lat kɛ jɛ mɛn liɛŋɛ jɛ gɔaa wä ji̱thdun. Mobilization nan lat kɛ kɛn ca wä jiö nɛ mɛ ɛ ko̱r an nuɔ̱ɔ̱ri nyieny ni kɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Ko̱r nɛmɛ tɛ̈r kɛ jɛ ala ko̱r ja̱a̱ni kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛn bia dhɔr bia ja dhɔrun bia ja kä mac kɛ jɛ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ka ya jama mɛrɛ ko̱r mɛ guic. Nɛy ti tekɛ kä tim däwlä. Mɛrɛ ko̱r mɔ guic ca Junub Sudan bɛr ran ya naŋ ni kɛ kɛn tɛm. Min kuay lɛ jun jiö ya palä rɔɔdun piny bia lim. Bɛr Junub Sudan däwlä mɛ kuɔmɛ mat kɔn. Ɛ bɛr na. Ɛ jɛn mat Junub Sudan kɛɛliw min cikɛ kulɛ ruɔl kä 64 tribe diaal. Cɛ kɛ ruɔl kä bɛr kɛɛl kärɔ̱. Kä kuɛl na. Ɛn nɔmɔ mi cia wee guɛc jɛ ɛn tämɛ ca nyɔk naŋ ni kä kɛn. Ca nyɔk naŋ kä Bɛnɛl tribe. Ko̱r ɛn tämɛ cɛ jiɛɛn. Kä kumɛ South Sudan ta̱a̱ nan tɛɛr IO kɛ jɛ ɣöö ba tɛɛr SPLM IO freedom fighter bikɛ nyieny kɛnɛ kumɛ. La dee ni kärɔɔdiɛn ca wä woc ɛ kɛn ɛ täämɛ ca wä nyɔk kɛ naŋ ɛ kɛn mobilization latkɛ kä Rumbek kä Waw kä ni kui̱ Bargazal kɛɛliw. Latkɛ jɛ ɣöö nɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri tɔ bɔnä kɛn la ɣöö ba bi go̱o̱r kuakun kɛ ŋunikun kɛ ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱r kumɛ kɛ ɣöö mi ko̱r kumɛ kɔn ŋäc nɛy kɛ thilɛ kum mi te thi̱n. Kɛ nɛy tɔ̱ kɛ cap ti bɔnä kɛn bä bi nyieny yɛ ba kuakun bi naŋ ba kuakun bi naŋ ɛn täämɛ nyieny ni ja̱a̱ŋ kɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɔm mɛ kui̱ yɛn ɣöö jakä naŋ kɛ jɛ. Ɛ ma ba yɛ juɔc ɛ kɛn kä Junub Sudan kɛɛliw. Gaa liɛŋɛ riet ɛmɔ gaar kä ja̱a̱ŋ gaar. Ɣän riet ɛmɛ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri liɛŋɛ jɛ gɔaa. Kä riet ɛmɛ ba kɔŋ luɔc ja̱a̱ŋ. Yɛn ja̱a̱ŋ kɛ bä cɔl i̱ ja̱a̱ŋ. Ɛ yɛ cɔal ɛ ja̱a̱ŋ ba cɔl i̱ yɛn i̱ ja̱a̱ŋ. Yɛn ja̱a̱ŋ tin kɔn tin cia rɔ̱dun group mi ci muaadun ja̱a̱n i̱ diaal. Kɛ cikɛ ja̱a̱ŋ diaal ti kɔn ca cäk ni yɛn ɔ ya wä cäk ɛ kɛn. Cikɛ mɛ a kuɛn pan ɛ general ɛ dan ɛ ruac pan kä Wuror. Kä sector kä division 8. Ɛn cɛ kuɛn ɛ ɣöö jɛ ram nan tekɛ mi kɛ lɛ Bol Mel kɛ Sultan Balo kɛ Puɔl Naŋ cɛ kɛ kuɛn pan kɛn kɔn tin kɛn ca bi pälikä. Te ri kɛ kiɛ riɛn kɛɛl banɛ kɛ cɔl kɛ ja̱a̱ŋ ɛ tɔrɔ piny nɛn ɛmɛ ɛ Junub Sudan. Wec mi wec yɛn ɛ wä naŋ inɔnɔ kä tëë kä tim wec tëë tetdädun yɛn kumɛ mi nan te kä Junub Sudan, kumɛ cueerä, kumɛ wanɛ, kumɛ ji̱ cɛni. Mi wec yɛn ɛ wä naŋ kumɛ wä yɛn ɛ naŋ inɔ. Junub Sudan bɛ la baŋ. Junub Sudan bɛ la baŋ. Junub Sudan bɛ la baŋ. Mi wä yɛn a wä naŋ, wä yɛn naŋ kä tuay päl yɛn i̱ wen ɛn bia tɛɛr ala kumɛ kɛnɛ opposition. Junub Sudan bɛ la baŋ. Ko bia ŋa̱c ɛ wen ɛn ɛmɔ mi wee kac wi̱i̱ nuäärä. Mäni ɛ nuäär tɔ rɔɔdɛ kui̱dun tɔ. Wa ɣɔ̱ ŋa̱c ɛ kɛn ɛ ci mi̱eth thuɔ̱k kä kɛ. Bikɛ jiɛɛn kä yɛ bikɛ luny kä opposition. Ko ta̱a̱ nan cia nɛɛŋ naŋ ni jɛ ɛn täämɛ ciɛ ta̱a̱ nan tɛ̈r kɛ ni jɛ ji̱ IO. Ko yɛn ca mobilize cap la cap Junub Sudan. Cap Junub Sudan wä yɛn kä jiö cap nuɔ̱ɔ̱ ja̱a̱ni ko cap ja̱a̱ni ti kɔn kɛ cap Junub Sudan. Cap 64 tribe kɛ cap Junub Sudan. Wä yɛn kä jiö i̱ ko̱r mi la ko̱r ja̱a̱ni kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Aŋa la jɛ riet mi ciɛ nɔ kä cia liŋ ɛn riet ɛnan ca lat ɛn nɛy ti kɔn la ji̱ IO command tin kɔn kap kɛ dee nikiɛn ɛn ɣöö kɔn yɛn cap nyuɔ̱ɔ̱rä thim go̱o̱r yɛ thi̱n yɛn kɛ yɛn cap Junub Sudan nyuɔ̱ɔ̱rä kɔn nyieny ni nɛy kɛ kumɛ mi la kumɛ kiɛɛr nan ɛ bo̱o̱thɛ. Ɛ riet ɛmɔ ca liŋ ɛ nɛy diaal whether ɛn ruacɛ kɛ thok diɛn ɛ ram mɔ ruacɛ kɛ thok nuäärä. Ba translate nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ thok nuäärä ja̱a̱ŋdan ti ŋa̱c kɛ thok nuäärä. Wä yɛn ɛ naŋ ala mi bia wä nyɔk kɛ naŋ ala opportunity kä yɛn mi bia cap kun kulɛ wä nyɔk bum la̱a̱c. Ala dhɔ nuäärä mi nan. Ca dee käp raan mi ca lar ɛ ɣöö nɛnɛ ma mi ca naŋ kä tribe. A wä lɔcdun yɛn ja̱a̱ŋ mi ca naŋ kä tribe ɛ ɣöö nyieny ni kɛn cäŋ jäl yɛn kɛ riɛm nhial kɛ nhial kɛ thuɔr biɛl piny cia dee käp yɛ nyuur rɛy. Never. From Eastern Nuer, Central Nuer to Western Nuer. Lar ɛ kɛ nuääri in tämɛ ɣöö bi gatkiɛn cui̱ kärɔɔdiɛn. Cikɛ ciɛ wur jäŋ ɛ lar jɔ̱ŋ. Ɛ bia gaat ja̱a̱n wä mobilize inɔ. Innocent ti yɛn kɛ ni ɣɔ̱kiɛn kɛ puɔ̱rkɛ bɛlkiɛn thɔŋ mi thilɛ kɛ da̱wä kɛ duŋ kumɛ. Cär mi ci cam nuäärä däm bä ca kumɛ ɣac ɣöö ca päl ɛ kɛn thilɛ kɛ da̱wä jɛ dɛp ɣän rɛykiɛn puɔ̱rkɛ ni bɛlkiɛn jɔak ni jɛnkiɛn ca kumɛ ca päl ɛ la dee cɛ wä. Thilɛ mi go̱o̱rkɛ. Wä yɛn ca bi ti nyɔk ɛ nööŋ go̱o̱r yɛn ɣöö bi Junub Sudan bɛ da̱ŋ ɛ la piny. Gak kä 62 tribe bi wä nikä. Yɛn ja̱a̱ŋ. Kuɔ̱m kuanɛ wä riöp ni ɣɔn dhɔr. Kuanɛ wä riöp kɛn duɔ̱ɔ̱p go̱o̱r yɛn ɛ wä bia nööŋ ni jɛ mɔ. 62 tribe bi wä nikä. Nɛy ti innocent ni kɔn. So nɔmɔ ɛ mi bia ŋa̱c yɛn Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ɛ ɣöö nɛnɛ ci Kiir cɛ kɛnɛ nɛɛkɛ ca na wä jiö nɛnɛ bikɛ. Inɛy ti kɔn in nyieny kɛ kɔn kɛ Nuääri. So riet mɔ dee lar nɔ kɛ ɣöö nɛnɛ bia liŋ a gɔaa yɛn Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Bi riet in dɔ̱diɛn, riet in dɔ̱diɛn Kiir cɛ duɔl pan kɛ jäpni kɛ kua̱r jäpni. Ɛ la cuali Yaw Yaw kɛ min an tekä wala yɛ diɛn cuali Gɔlä Boy Yɔy Gɔlä. Min ca duɔl kɛn ka̱n ni ŋa̱c ba ku lar yɛn ɛ walɛ mi wa ben kä live kiɛ wa ben gua̱a̱ yɛ ben kä live kɛ jɛ yɛ ben kä TV dun ba bi lar yɛn. Lakin min kualɛ ŋa̱c ba lui̱k mɛ ba kam jäpni ɛ ŋot. Ɛ kän message dun ɛ kän ɛ bɛ raar. Yɛn jäpni a yɛ ca kam ɛ Kiir i̱ yɛn i̱ nɛy ɛ ti bia jiɛɛn bia lɔw ti kɔn bia kɔ yɔ̱a̱n mac bia ɣɔ̱kiɛn ɛ naŋ kɛn ɛ gaatkiɛn. A yɛ ca kam. A yɛ ca kam. I̱ dɔ̱ŋ i̱ lɔw i̱ dɔ̱ŋ i̱ cikɛ jiɛɛn i̱ kɛ kɛn la ɣa̱c wee tɔ̱ kɛn kɔn jäl. Kɛ thok järɔl i̱ ti kɔn ca naŋ jiäk kɛn. I̱ dɔ̱ŋ kɛ kɛn kɔn wee tin kɔn jal kɛ ti tɛ̈r kɛ ko̱r in tämɛ tin ka̱p kɛ gɛ̈tdat cikɛ lɔw ti kɔn ka̱p kɛ gɛ̈tdat kɛ dee ni ɣa̱c wee. Jäpni liɛŋ a message mɛ kɛ dee ni ɣa̱c wee ŋuɛ̈tni tin kɔn la Nyabur jiöni diaal ti la yiëë kɛ yɛ ka cäŋ thilɛ gua̱a̱m ti wä thi̱n. Ka ni lueeknikiɛn. Ka ni lueeknikiɛn thilɛ ram ci rɔɔdɛ wac mi jäl kɛl kɛ dee ni thilɛ yɛ ti kɔn kɛ dee ni kɛn diaal kɔn kap kɛ rɛy gɛ̈t ni lɔɔkä lɛ gɛ̈t ni ɣa̱c wee gɛ̈t ni kum ti kɔn ti te rɛy lɔɔkä. A yɛ ca bä kaŋ nɛn ɛ yɛn i̱ bia jiɛɛn i̱ bia wä i̱ bia lɔk i̱ bia kä wä nä i̱ bia wä kiɛn i̱ bia kä naŋ thil. Ni kä Akobo East mäni Akobo West, Nyirol, Wuror ji̱ kɛ diaal ka nyuur. Ŋuɛ̈tni kɛ diaal ni kɛ kuakiɛn la nyieeny kä kɛ yɛ ka thi̱n. Mi wä yɛ rɔɔdun wä moc kɛ mec kɛlɛ. Bɛ duat dundun mɔ mäni bɛc Bo̱o̱r cuɔr wëë thi̱n nɔ kä yɛn ca Murleni yɛ ca wä naŋ kä lak batdɛ mi kui̱ yɛn tharɛ. Mɛ te kä ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuääri mɛ lɛl Kiir kɛ lɛl mɛ. Cuɔr rɔɔdun nɔ thi̱n guɛy yɛn ni jɛ yɛn 62 tribe ti kɔ̱kiɛn. Including ji̱n Murle guɛy yɛn ni ta̱a̱ naan lɛl rɔɔdɛ kä Jinub Sudan. Cuɔr rɔɔdun naŋ thi̱n. Ŋuɛ̈tni diaal ni kä Eastern Nuer ni kä Central Nuer, ka nyuurä ti kɔn la yieth yɛ. Ka ni nyuurä cuɔr rɔɔdun dɔk. Nyuurä ni dhɔrun yɛn Murleni yɛ ca wä kaŋ. Gɔlä Boy Yɔy wee wä jiön ɛnɛ banɛ bi jiɛn bɛ cuɔ̱ŋ tamam kɛnɛ wur mi la cuali Yaw Yaw jiö jɛ la lɔw ti kɛnɛ ji̱ käny ti la yiëë ni la nɛ wä kiɛn go̱o̱r kä gaat kiɛn. Ciɛ duɔ̱p la nɛ a go̱o̱r kɛn mi nɛ nyɛn wä go̱o̱r kɛ go̱o̱r la go̱o̱r kɛ. Kum wä yɛn a wä dɔk. Bɛ dhɔrun bɛ wä nöŋ daw. Kä ŋuɛ̈tni kä dee ko̱r kui̱ mëë ɣa̱c ɣöö tɛ ko̱r kɛ ko̱r kɛnɛ dee ni cuɔr rɔ nɔŋ thi̱n. Mɔ la pal kɛ yɛ mɔ te mäni gɛ̈t diɛn na gɛ̈t kum nan tekɛ yɛ kä bɛc Bo̱o̱r. La pal kɛ ni jɛ ko̱r yɛn thil mi thil yɛ nyɔk nyɔt di̱i̱t mɛ tekɛ naath. Go̱o̱r yɛn ɛ gaat naath kɛnɛ ɣɔɔkiɛn ɛn mɔ duɔ̱m luni caap ɛn mɔ. Ɛ jɛ la pal kɛ yɛ lɔw kɛnɛ gaat jiöök tin kɔn yiëë kɛ yɛ. Ti tekɛ buɔt dɔr kɛ yɛ. Lakin wä yɛ rɔ̱dun ɛ dɔk bɛ jiääk kɛ yɛ cä gɔaa kɛ yɛ nɔmɔ. Ɣän inɛnɛ message mɔ dee kam nɛy tin kɔn tin tekɛ ti la Murleni kä jɛn duɔl ɛ dan ɛ ca dol pan kä ni ben ni ti ji̱ nikɛ tin kɔn kula thuɔ̱k tin ca lat kɛ thokɛ kä bɛ raar kä bäkɛ nyɔk kɛm yɛ bä. Kɛ ɣöö message ɛmɛ cɛ dak nyɔk kä ɣä la bɛɛkɛ bɛ ben bɛ tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn bikɛ ben jɔɔc. Nɛmɛ kɛ kɛn news tin kɔn nɔŋ dee kam yɛ tin kɔn nɔŋ bä nyɔk summarize kä yɛ ciɛ dɔ̱ŋ bä lat yɛ. Cia social media cia jɛ nɛn mɛ nar ɣöö cɛ lät ala ɣöö nɛnɛ tɛɛkɛ nɛy ti ŋuan ti te thi̱n. Ɛ i̱ tɛɛ ko̱r mi te kä yöt, ɛ i̱ tɛɛ ko̱r mi te rɛy Nyirɔl. La thi̱n bä la̱r yɛ thi̱n. Ku ɣän mi ka̱n kɛ liŋ kɛ thɔɔk tɔ̱ kän kɛ ben a gɔaa direct to Man Nuɛrä TV. Cä yɛ dee bɛ la̱r mi ka̱n liŋ. Ɣän ɛ ɣän liŋ liŋ yɛn kɛ mɛ liɛŋä kɛ kɛ jɛ. Lakin nɛy ti kɔn la lät kɛɛl kɛ Man Nuɛrä ka̱n kɛ nööŋ maluma. Rɛwdɛ bä maluma mi ŋa̱c jɛ ɣöö nɔmɔ ɛ duun dee ni mi kän ben kä kɔn kɔn nɛy ti kɔn la ji̱ social media diaal. Cäŋ ciɛ liŋ thilɛ bä la̱r ji̱ thi̱n. Kiɛ cäŋ tɛɛk mi ŋa̱c yɛ ca bi la̱r ji̱ thi̱n. Kɛ ɣöö nɔmɔ ɛ duŋ dee ni hil kɛ ɣän ka̱n ŋäc jakä kä spokesperson kä IO. No. A ɣän ram mi te kä Man Nuɛrä TV mi länä ɣän thi̱n. Latdɛ Nuɛri tin kɔn tin lat kɛ rɔɔdiɛn. Latdɛ Junubin tin kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn. A ɣän inɛ tɔ ci liŋ tɔ rɔɔdiɛn latkɛ. Wurɛ ji̱n media dɔ̱diɛn mɔ gar guur wurɛ la käm rɔɔdi cuɔ̱ŋ. La käm rɔɔdi cuɔ̱ŋ wurɛ. A thokdan ci lɛ la dɛm dɛm. La liɛm ni kɛ ŋɔa a bikɛ la gua̱thkiɛn banɛ kɛ kɔl bä la na. Mi ki̱n duɔ̱r kɔn ŋa̱c la gua̱a̱dɛ. Manadɛ ma cu wee kä mi ki̱n ŋa̱c la gua̱a̱dɛ. Kä cäŋ ciɛ ŋa̱c ɛn ɔmɔ wä lät rɔɔdɛ. Kɔn social media ni nɛy tin kɔn la lanɛ lääri diaal tin kɔn la lääri kuec IO diaal. Ala ji̱n mi ji̱n journalist mi ci lɔc dɔŋ kä wen ɛnɛ bi lät kui̱ mɛ te a wethen ko̱ journalist ni ŋuan kɛn täämɛ te ti te kui̱ kumɛ kä ti te kui̱dan kui̱ mɛ. Kä ti ciar kɛ information ni kä rɛw bɛ riŋ kä kumɛ bɛ wä lar bɛ wä riŋ kui̱ a iwuɔ ɛ ɣä randun. Mi nan bä kam yɛ jɛ mɛn ji̱n mi ti kui̱ mɛ la kui̱ a iwuɔ. General journalist diaal kɔn lɛt kä gɔrɔn mani kɔn i̱ kɔn lɛt gua̱n ti nan. Kumɛ ma nan ma mi tɛk ti lät kä kɔn ti dɔ̱ŋ kɛ yɛn kɛ ɣöö nɛnɛ kua kɔn thärɛ kɛn yɛ kua na kua ta̱a̱ thiee. Ɛŋu la bikɛ bi lat dɔ ji̱n puɔ̱nydu bikɛ bi lat dɔ ji̱ ŋa? Ɛŋu bikɛ bi lat dɔ? Kä ji̱n bi nɛ i̱ suspect kä di̱n täämɛ. Bi nɛ i̱ suspect kä di̱n täämɛ. Kumɛ tiɛn ɛ Eye Radio kɛnɛ South Sudan Broadcasting kɛ ti kɔ̱kiɛn ɛ kɔn. Mi ca Eye ɣöö mi ca jɔc gua̱thni kɛ ti kɔn tɛ ti ca tathir kɛ ya lɛl ti ca lɛl di mänä wuɔc nɛn kɛ ba support ɛ kɛn ba lat ɣöö yi kumɛ nɛmɛ lɛl, yi kumɛ nɛmɛ lɛl. I̱ yɔ mi thäri kɛ cia thokdiɛn mi liŋ kä South Sudan TV kɛnɛ Eye Radio. Kɛ mi nan la cia li Mirai FM cia thokdiɛn mi liŋ thi. Kä mi nan ɛ wen ɛnɛ ca kɛ control ɛnɛ ti kɔn ɛ la jiɛ kumɛ ca la bar ti kɔn la jiɛ Eye ɣöö ca go̱r the same kä kɔn bä. Lanɛ jɛ wen ɛnɛ ji̱n mi ti kui̱ mɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn kui̱ mi tin kɔn wee wä kui̱ mi bikɛ lat tin kɔn bä kä yɛ tin jiäk kä yɛ ti ŋu wä bikɛ lat. Yɛn i̱ kɔn la commander sector diaal, command diaal wun i̱ luee kɔ kɔn i̱ kɔn la social media ni kɔn lat kɛ nyin kun. Mɛ cia warning thop kä kɔmɛ wun i̱ bi nɛ yɛ ɣɔ̱a̱m kɔn social media ni kun i̱ ti. Tëëkɛ ti ba yɛ ɣɔ̱a̱m kɛ ti cia bi ŋa̱c yɛ ɣöö nɛmɛ tämɛ bɛ i̱di. Ko̱ ti lat i̱ tin täämɛ mi wä kä Eye ɣöö mi la thir Eye ɣöö kä pɛ̈th kun in täämɛ mi ca lat kɛ social media ŋa̱c ci liŋ ma ba yɛ ɣɔ̱a̱m kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ warning mi ca ka̱m yɛ ɛ man nuɔrɛ yɛn social media ni diaal kɔn lät kä ŋa̱t ikä ɛ ɣöö nɛmɔ ca gɔaa kɛ kɔn. Mi nɔdiɛn ba yɛ ka̱m mi naan cɛ lat kɛ ti kɔn canɛ nɛni tekɛ embassy ni overseas diaal ti ca lar kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ca Eye ɣöö ca condemn kɛ ɣöö tɛ thor biɛli manazamat ti cɛ naŋ. Palɛ rɔɔdun piny gaar liɛŋ jɛ gaar. Riet mɔ ca lar embassy ni ti kɔn ɔ tha̱a̱ŋ yɛn mi nan ca gɔ̱rɔ kɛn mi ɛ thuɔk puc kɛ ɣän cual jɛ piɛŋ ni fan. Lakin ci person bi ta̱a̱ SPLM-IO jɛ bä raar kɛ jɛ cɛ ben gam na. Jɛn bä ruac thi̱n. Ɣän mi bä ruac thi̱n Eye ɣöö ala embassy ni tin kɔn ala overseas embassy ni diaal a kɔn ala ji̱ Western world kɔn. Tin kɔn kɛ terrorist embassy ni kɛn diaal mäni wi̱i̱kiɛn. Wac bä lar nɔ. Kɛn tekɛ ɣa̱ gɛ nuääri ɣöö nuääri pa̱nykiɛn ɛ kɛn na̱kɛ. Kä mi nanɛ na̱kɛ ni kɔn ɛ background danɛ buɔ̱n kä gua̱ndɔɔŋni kɔn. Ku guɛy jɛ gar operation diɛn ɛ danɛ la jäl kɛ Puɔl Naŋ, jäl kɛ Kɔŋ Cuɔr Alɛ, jäl kɛ ŋa. Gar ria̱th yɛ kɔn la jäl kɛ ni gar yɛn gar cikɛ ria̱th UN. Cɛ kɛ gɔ̱r SSPDF ni canɛ ka nɛn ɛ wee cɛ kɛ gɔ̱r UN. Ka mɛr ŋäc luɔth a dɔ̱ŋ la nɛn kɛ ɣän kärɔa ga̱a̱n. Ria̱th yɛ kɔn la jäl kɛ Puɔl Naŋ kɛn Kɔŋ Cuɔr Alɛ kɛ dhubat kiɛn kɔ̱kiɛn. Ni ga cɛ ka gɔ̱r ɛ UN nu gar mëë la jäl kɛ mäni mëë danɛ ba bi naŋ ni wut mi la cual i̱ Majur Dak. Mëë ba kulɛ bi pen thi̱n mëë dee wek kä Nathir känɛ kä gɔ̱r UN ni nu. Kä mi ca kä gɔ̱r UN ɛ bi ku jiɛn operation na lat kɛ kä rɛy nuɔ̱ɔ̱ri UN na nak kɛ ga nuɔ̱ɔ̱ri kɛn kɛɛl kɛ kumɛ South Sudan. Ciɛ bi ku jiɛn wen ɛnɛ i̱ tɛ thor biɛl ya naŋ SPLM-IO. Kɛ kɔn banɛ kɛ guic kɛn tɔ̱tɔ̱. Min kua̱l lar jɛ kɛn kɛ terrorist embassy ni kɛn pa̱nykiɛn kä ti kɔn ti kä Juba. A ɣän inɛ mi naan bä clarify kä yɛn nuɔ̱ɔ̱r diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ala duɔ̱ɔ̱r mi cia nɛn ala ɣöö nɛnɛ ca gɔ̱r against movement nan tekɛ yɛ kɛɛl ku yɛn a support, yɛn kɔn la support tɛn diaal. La ka̱ny raar kɛ condemnation kɛ man mi bia condemn mi ɛn pec mɔ ci gɔ̱a̱r ciɛ ɛ ram mi naan in embassy mɔ wee ci gɔ̱a̱r kɛ wee tɛkɛ mi ca condemn kä SPLM-IO yɛn supporter diaal. Amäni yɛn SPLM-IO la kuɛ condemn. Ram ci käny raar kɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ. Ko ram mɔ a ram mi go̱o̱ri wen nɛ bɛ kɔn nɛy ti kɔn la gaat Jinub Sudan kɔn caŋ kɛ jiäk mun Jinub Sudan kiɛ mundiɛn. Bikɛ riaw. Ko Western world nan cia ku nɛn ci embassy diaal kɔn ya rɔ̱diɛn kɔn ya kɛn ta̱a̱ nan. Rɛy lɔɔkä mi nan kɛ liw thil thurbil ɛn thurbil kɛl kan naŋ. Mi naŋ kɛ thurbil i̱ gaari. Dee a ɣöö nä dee a jäl ɛ cokɛ. Kɔn tɛk ciɛr kä manazamat ga̱kɛ ndɔɔr nan. Thurbil kɔn mi pul kɔn ga̱kɛ. La ŋuɔk kɔn ŋuɔk kiɛn kɔn ba yɛ. Dee a ɣöö dee a jäl ɛ cokɛ gaari. Mɛn ni jɛ guiy ni mɔ accusation mɔ kä UN. Mi jɛ ipac ni kɔn kä jɛ yɛ kä gan ti kɔn la gaat kɔn, including gaat ti kɔn la gaat lɔk ti kɔn te kä kumi. Tin kɔn kua dhɔr nan in gua̱n a ya kä ba iwö kua jɛ accuse kɛn. Rɛy lɔk kä kɛ liw nan in kuur cɔal i̱ division wi̱i̱ nan in kuur cɔal Jɔl Luk Nyal ti thin thilɛ thurbil mi ya naŋ kɛn gaat. Kɛn kualɛ go̱r ɣöö manadhamat i̱ kä jiɛc kua kä wä dɔrä kɛn i̱ manadhamat i̱ kä jiɛc rɛy kä Greater Lɔw kɛɛliw. Ɛ kä jiɛc thi̱n ca kɛ go̱r in gua̱a̱th mɔ. Ala ɣöö bi ca bi ku loc kui̱ kua ilɛ wä nyɔk turn to who? To SPLM-IO freedom fighter. Gua̱a̱th ka yɛ. Mi naŋ kɛ kɛn thɔrbiɛl diaal tɔn tämɛ. Ni puɔ̱ny nɛ wa̱a̱dɛ ni te manɛ dhɔm thi̱n ca thɔrbiɛl kɛ dee bi naŋ. Juac te thɔrbiɛl thi̱n ca thɔrbiɛl kɛ dee naŋ. Wal gak tɛk thɔrbiɛl ya dee naŋ. Laŋ kɛn ca kɛ dee naŋ. Te yam thiap thi̱n. Message ɛŋu ca yɛ wä thop bä? Message ɛŋu ca yɛ thop? Ɛmanɛ dhɔm ti kɔn ca tin ca thɔrbiɛl kiɛ naŋ. Condemnation ɛŋu ca yɛ lät ɛn manɛ dhɔm ti kɔn ca thɔrbiɛl kiɛ naŋ mɔ wee lat embassy ni mɔ kä Western world. Kokä manɛ dhɔm ti kɔn ca thɔrbiɛl kiɛ naŋ kɛ independent, UNICEF, UNMISS, UNHCR, MSF, Holland, Belgium, French, World Vision, what if bɛ thok tɔrɔ? Kä ti diaal tɔ, Plan International Organization. Kɛn tɔtɔ diaal Relief Catholic. Kä ti diaal tɔ̱ kɛ kɛn manɛ dhɔm ti kɔn dee condemnation dee ku lat kɛn dee warɛgakdiɛn dee gɔ̱r wä kɔn ca thɔrbiɛl a mac gua̱a̱th ɛmɛn ɛ SPLM-IO freedom fighter. Dee condemnation dee ku lɔ wä jiɛɛn ɛ nyɔk dee ku lɔ wä jiɛɛn kä embassy ni kä Juba. Mi thilɛ manɛ dhɔm mi ci gɔ̱r mi ciek kɛn ɛmɔ. Mäni yɛn nɛy tin kɔn la ji̱ SPLM-IO, mäni yɛn nɛy tin kɔn la supporter diaal. Mäni yɛn nɛy tin kɔn la nɛy tin kɔn lät kä manɛ dhɔm man tin kɔn te rɛy lɔɔkä kɛɛliw kiɛ ɛn ɛ gua̱a̱m mi te SPLM-IO thi̱n. Kuɛ condemn kä jiöc naath wen ɛmɔ ciɛ thuɔ̱k. Mi wëë känɛ cia jɛ lar yɛn nɛy ti kɔn te rɛy lɔɔkä ti kɔn la manɛ dhɔm man ti kɔn ti lät ti la gaat lɔɔkä ti kɔn lät rɛy lɔɔkä. Ɛ cia jɛ gak wä gaat ti̱ti̱ thil manɛ dhɔm mi ca thɔrbiɛl ɛ naŋ. Mäni kɔn nɛy tin kɔ̱kiɛn kɔn la nuɔ̱ɔ̱r diaal bi nɛy suspect ɣöö accusation jɛ yɛ kä yɛ. Yɛn manɛ dhɔm ti kɔn, yɛn nɛy ti kɔn lät kä manɛ dhɔm ti kɔn la gaat lɔɔkä ti kɔn te rɛy lɔɔkä. Ca bi bap gaat nuɔ̱ɔ̱r diaal. Yɛn gaat lɔɔkä ti kɔn te kä manɛ dhɔm mat. Luaak ɛ kumɛ ɛ ɣöö nɛnɛ a ɣöö nɛmɛ ciɛ thuɔ̱k thil manɛ dhɔm ca thɔrbiɛl naŋ. Kä mi ɛ thuɔ̱k gɔ̱a̱rɛ jɛ ba nɛn. Cuɔr nuɔ̱ɔ̱r, cuɔr nuɔ̱ɔ̱r, cuɔr kä ya ŋa̱r ŋa̱r. Ti̱ti̱ kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ la̱r yɛ wuni ɣöö lo̱l gat kuɔth ɛmɛ. Lo̱l gat kuɔth ɛmɛ. Riet wuni mi ya la̱r a mi di̱i̱t mi bo̱o̱th naath mi ca jɔl kɛ ŋäc. Wuni la wee te ti kɔ̱kiɛn la kuɛr kɛ kɔr run. Nɛmɛ nɛn yɛn ɛn täämɛ kɛn ɛ kɔn la lat kɛ lo̱l gat kuɔth ɛ la cɔl ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rɛ gaat ɛ man kɛn gaat kɛ i̱ terrorist ni. Kɛn ci embassy ni lɔɔr ti ric kä Juba ti ci kɔ kɛn raar kɛ gaat kɔn ti nyɔk rɔ̱diɛn ŋuɔ̱t thin nɔm ti lät kä manɛ dhɔmat. Ca embassy ni ca ka aware kɛn ɛ ɣöö riet ɛmɛ ɛ kac. Yɛn ɛ yet kɔn lät kä manɛ dhɔmat kɔn ti kä Greater Lɔw kɛɛliw. Jiökɛ embassy ni kun manɛ dhɔm ni kun la field officer kun mani manager kun kɔn ti kä Juba jiökɛ riet ɛmɛ a gakɛ thil thurbil ni anaŋ. Kä location ni diaal kɔn ti kä Greater Lɔw kɛɛliw. Ba kulɛ ŋa̱c wuni report mä ka̱n a gak kä ka̱n a condemn kä ka̱n a gak la guɛy kɛ jɛ ɣöö i̱ thuɔ̱k. Kä ɣä dee la riɛt riɛt ɛmɛ kä ɣän ŋa̱c ɛ tharɛ mi naan gɔ̱a̱r kɛ ni warɛgak ɛmɔ. Ŋa̱c ɛ tharɛ ni gɔaa duundɛ ɣöö nɛnɛ. Ɣän gat naan la ruac kä Man Nuer TV ca dee lɛ mɛ lar kä social media. Lakin mi wi̱i̱ ŋa̱c wä inbox bä i̱ jiök wurɛ mɛ luɔt kɛ jɛ mɛn jɛ mɛn jɛ mɛn jɛ mɛn. Lakin kä ɣä kac thil thuɔ̱k ti rɛy. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn go̱o̱rɛ wä bä kam yɛn Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A ɣän gatdun la käm yɛ thuk lär tin gɔw kä Man Nuer TV mi wee tekɛ mi dɔ̱ŋ cä mat thi̱n. Bi Kuoth Nhial bɛ jɔw woc kä yɛ kɛ ɣöö cä yɛ go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ bä Nuääri bä kɛ kam ti ca rɔ̱diɛn lot rɛy jɔam. Cä yɛ go̱o̱r ruac mi ciɛ kɛn ɛmɔ. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bä yɛ kam ti la thuɔ̱k kɛ ɣöö min cia ruacɛ kɛ jɛ ciɛ ɣöö nɛnɛ leny ni yɛ kɛ ruac. Go̱o̱r yɛn ɣöö nɛnɛ bakɛ la lat kɛ nɛy ti kɔn ya rɔ̱diɛn jakä nɛy ti ba ŋuan lat kɛn rɛy jɔam. Kä TV ni kun diaal in kɔn lɛt. A lar ji̱ TV ni kɔ diaal kɔn kiɛ social media ni kɔ diaal ram mi lɛt kɛ page dɛ kɛ ram mi lɛt kɛ TV. Ɛn ɣöö nɛnɛ kam ni information ti thuɔ̱k kam ni kɛ nɛ kɔn cuɔn a gaat kɔn näk cuɔn a gaat kɔn yɛn. Lɔc ni kɛ i̱ yɛn. Nɛmɛ ɛ jɛn a nɔŋ dee kam yɛn täämɛ tɔ diaal a tɔ̱ tɔ kui̱ yɛn kɛ dɔ̱ŋ kan cop tɔ kä dɔ̱ŋ cia kɛ liŋ rɛy jɔam. Thilɛ ŋä mi ŋa̱c yɛ thi̱n ɛ gɔaa cäŋ liɛŋ a duɔ̱ɔ̱r ɛ ca nɛn nɛn a jɛ ciɛ nɛn cia nɛn ɔ. Ca dee mɛ lar ji̱ ɛ ɣöö nɛmɛ kä social media kiɛ kä TV dun ɛmɛ ɛ ɣöö nɛmɛ yɛ thuɔ̱k kä nɛn a kä social media nɔ. Cäŋ tɛɛk ɛmɛ ŋa̱c yɛ bä go̱o̱r ɛ ɣöö nɛnɛ. Ca bi nyuɔth yɛ kä kan luɔtdɛ kan ni ŋa̱c. Nɛmɛ kɛ kɛn kɔn nɔŋ bä kam yɛ. Banɛ kɛ wä nyɔk kɛ liɛŋ ni walɛ kɛ akbar kiɛ news kɔn kiɛ läri tin thuɔ̱k tin kɔn tin la wä gua̱nan kɛ kam kɔn banɛ kɛ wä nyɔk liɛŋ kɛ jɛn walɛ mi wee bɛ raar. Ba rɔ̱dan nyɔk jɛ kɛ gua̱th ti dɔ̱ŋ bi wee kɛ ben tɔ kä la share jɛ kä bia jɛ like kɛ wä bi nɛ kɔn tin thil access kɛ jɛ ba ku la wa jɛ kɛn. A ɣän gatdun la käm yɛ thuk läri ni biɛl jɔduk tayɛ kɛ mal.